Mwendo wanga mprogramu hii sabata ino programu yoyamba chaka chimene cha 2025 and tikufunira ni chaka cha tsopano chopambana cha 2025. Mwendo wanga ndi olemekezeka mai Patricia Kaliati amene until recently anali secretary general wa chipani cha UTM. Pano tikumba kuti ndi modzi mwa alangiza akulu ku chipani chimenechi. Tifuati kulandireni, we are profoundly honored kuti mukhoza kukhala mlendo wathu woyamba chaka chimene mwachiro wabwino chakachi. Eti ndizo alomwere chifukwa masuwa kali metu chokerako ndi kuti chaka chimaina okhacha mvula magumba madansi anthu anakata zivena mmatope ndi dzuwa lilakungika matope sanapezeke chaka chimenechi ndikhulupiraso ngakhale zitoliro sindazimvenso ngakhale zimakombola sindazimvenso kapamene munaliza ino zikutanthauza chani happiness kuti tafika chaka chatsopano ndi whatever they were expecting to have. Fulanga loti kupanda zitoliro kupanda zokusangalalako, what does it mean? Sola chimene zitoliro anthu aimbe asana kuti kuimba zitoliro ndikukhuta. Kuimba zitoliro ndikukhuta. Chimene ngakhale uva jekete ndikukhuta. Mayambako. Ndikuti mwajapala. Esona. So sungagundika nawo chitoliro. Kale ndo amaenda nawo mafanta babotolo mabotolo twalo sese. Ile zulo sida wale ina kanyamula botolo la fanta kuzungulira nawo. Munali kwa kando? Ndali kwa kando kuti. Kwa kando ndafika kwa zangalitali kwamba kuzungulira sindi kwa ngakhale chikanda moyo njeni sina wone ina kanyamula. Edi zulo ndapita mpaka na kumisi. Zimene nimeona anthu kangalira mango abirika mulomo basi. Mango ya? Abirika mulomo. Kuli mango emene ndikuva kwa yama. Mango awangono atwarata kuli tembe mango angono I think ngatasa lamune popita kuli longe pa ujeni apo kapa ba ujeni. Okay. Ndiye kwathu bango ata. Okay. Ndiye amene amakhala omalizira amakhala amene akuchokera across the borders. Okay. Ya Malawi mbali ya kubale huko. Okay. Kwa chinyama huko. Ndiye zimango zake zimakhaza zikuzikulu kampezi kake kama khaka kang'ono. Okay. Ndiye ndangangoika mulomo yapa chikuti atene mulomo wonse mafika munofu. Ndiye pana kuti ndibirika mulomo. Birika mulomo. Okay. Koma sakunka kokutha. Ndiye akangotha amenewo. Ndiye anthu ngoja mango kabirika mulomo ndiye chitoliro. Sichingamveke yeye. Chifukwa sana itemi. Ndiye nyuye sinaonepo ngakhale magumba kuti mpaka na mwakuti. Hayi ndito. Tiyambe ndi convention ya UTM. Chifukwa chani munaganiza kuima pa president? Because anthu ankanena kuti you are better off kukhala secretary general. Ndipo ena akunena kuti mukana kuima ku secretary general mukana wina ndithu. Yes. Mulimozi modeli azimai Mulimozi modeli azimai. No, ina kwanga ndikumbuka pa general sukuli I opted to just to announce my manifesto. Munagundika muli manifesto amene siyacha mpasa munthu wina. Ndikuti munthu anga manifesto kati yonse. The other meeting with nalina ku Masinta. Sinafuna kamba koza ndale. Mwana kuti munachaya mafika kungokamba kuti kodi where are we ngata Malawi tuchokera kuti. Ndipo mafika amene kuti muchiteso Google kuona kuti kuyambira 1980 ukafika siku lale dakalibe pati zinalizoona ndithu zinalipompa muna anjanja nawo ma ndemona ngati kuti kunoko muli ndiwe najua finance ndi anandiuzira kuti nene zimene zija kusonza kuti ne by the way ine napa ngati uje degree first degree yanga ndinali ya finance and investment analysis napa kwa Chansa College from 2010 to 2014 Chansa College ndemwe na mango to basikali yati zimene zimaziwe ndizima mango abirika mulomo basi mango abirika mulomo kuti mina madzo za masabu ndifande muna anjanja nawo masabu kwa Masinta basha ndipo ife dadaba kwambiri komanso potakuzaona kuti ne ndale zanga ndinayamba ndi former president Dr. Bakiri Mulozi kuchoka pamene paja kuti ma strengths ni ma weaknesses in that I know them. Kuchoka pamene paja ndinabwera aso ndagwira ntchito ndi late bingo and I know the strength kuti tichite bwino tipange bwanji ndajowa yapo ndagwira aso ntchito I think for some years 2 to 3 or 2 years in the president former president Dr. Professor Peter Mutali ndiye zinthu kuti tione kuti ndichani ngakhale posavuta komanso kuti tichite research kuti where can we do good and where what is it that will make us kuti tisachite bwino tiziti ndizo ndimadziwa ndenda papalisa zimene mulo kali sangapange zimene mmalira ndini ndipo so tidalephera pamene mufuza za convention munaenda kuti ifeyo ineyo Kaliati antumbuka akambala ifeyo tasanduka fertilizer wa NPK kandi amene mwamba kuti munda munalena so radio yake nasonobera ifeyo munaenda kuti aya ndiye nkhanga NPK ndanza ndevu zamwe ayi inuyo kama kumana momuno manena momuno muri convention ya huku Kaliati atumbuka akambala nkhanga NPK basi ni mafika medina mulo ifeyo tasanduka NPK 2025 you see munalena ndini fosonga la kuti munaganiza bwanji one kuganiza paineteka, two kuganiza so within the party itself
to say, can we have this? But that is also what under bridge. Kuti tinene kuti mwakuti kifuka pano kuti tinene so dividend pangazana napita zakuti tikangatiso kunina ntwena sina kurugire. Were you surprised? Were you surprised kuti mna pesa mavoti 100%. Below 30? 100%. You were surprised? Yes, kwambiri. Ajimene ndikakoze ni inali yemuje ni MAC anali myself for 4. Anali myself for 4 ndakoza 21 points. Ngakhala myself for Solanga lodi. I don't my ngakhala myself for 4 singakoza 21 points. Simungakoza 21 points? No, londa lembalelo. Okay. For Solanga lodi na kuti mumagwirizana nawo malizatio kapena muona ngati kuti palichira chile chitika. Koma kuti ndi bwerere mbuyole kuti sindigwirizana nazo kapena panakina china chitika. Kuti mulungu wanga sindinchitira so bwino. Okay. So muna imango na let it be under bridge. Okay. Muganiza kuti mukanayimira pampando secretary general. Mukana winanso. Wa secretary general pena itaimira mpando ina liso nditakuina ne. Entaimira mpando ina liwose. Ngakanda ba kunoko kumakamba vote ndabikisana ndinwe nditakuina so atanda kuti koma kale kweni. Akanda? Kweni. Akali kweni? Akali kweni. Koma this is my end to president. So president let's if I want to if couldn't be lowe kwambiri. Ngati mweni ndanda bajona kuti ifedwa katoleka ndi madalira pano pati mu Jubilee chembekezo kuti ndirowe ngati kwambiri one ndi kuti mulungu sindinchitira bwino two sindichitira so bwino chipanicho sindikira so mufuna wankati I don't sindichitira so bwino kwambiri sindichitira so bwino so my followers ngende sizochita bwino singachita bwino komanso pamene kuti fa katoleka makupira pano pati mu Jubilee chembekezo komanso pachati pana kuti Dr. Sam Maleti his soul rest in peace tumutenga so ngati kuti mwina angakhalenso mmozi woti nenelera ngati nkhoso yathu ndiye sindichitira so bwino nkhoso yathu imene so fusolanga lakuti za u president ndi marizatsi pali zimene mukhoza kukamba koma ndikanatha kukhala president wanu wabwino ndi kwambiri kukhala president wanu wabwino wa inuyo Brian kukhala so president wanu wabwino wa dziko la Malawi kukhala so president wabwino so kwambiri inuyo kodi mandola bwanji ine sindimaziona so longosoka kwenkweni kwa ine ngati nawe ngati ine sindimaziona so longosoka kwenkweni tinatheka bwanji kuti za secretary general ndachita bwino. And you are a very good secretary general. So how can it be a very good secretary general, not be a good mother, not be a good wife, not be a good president? Koma nangasi marizati na mino 20. Nde marizati wote amina nani? Ndi kupasa na maja kaliani. Ila anga kubwera be. Alopata teka zaka zingapo kumanga mwina kubwera. Ndi marizati maja ndupasa na kaliani. 21 imeja yani. Ikale so ndaje mwayimbire so antenderaje kuti 20 aje kupasa ninuyo. Ila kani ndalama mutapita na kushopera kama mukagula jani kama fruits muje ba Chris banywepa. Ena so amanena kuti akuti there were other people aminana utumani which we cannot independently verify to do what kuti takaimani kumene kumungosokoneza mavoti kumene kuti ine mona ngati ndinongo tumidwe anyuma ndikuze niona kuti convention imene ijayo palibe so kuti you came and fund me palibe any party came to fund me ukambiri so can you say that again? Let me say it in block letters. Not any other party came to fund me. Not any other person to come and fund me. Not MCP? No. Chimwene atasi na MCP mwina zipo msama ngoti china chicho MCP china chose. Inemwe ndiona kwanji. Ineyo mukabandi wana. Chifaso kamba so makamba. Mambo ndona ngati ali pamene abatsa matano. No. Tisamadelelane. Tisamadelelane. Ineyo palibe so wina menda kumana and God is my witness. Medu kwa lero this is the 2nd of January of 2025. Ndikubiranso kuti ndichikhulupiriro changa mulungu alipenda pali ponse and mawa amene ndikuyankhula ndi pasani mulungu wanga and I believe in that so ndine sinimafuna kuti ndinamize I'm a straightforward person. I am a straightforward person. I've known you as a straightforward person. Yeah, I'm a straightforward person. Anakakuti wina ndakuti ukamena ukasokoneze I would have even said it kuti anati pale kuti koma choti ndisokoneza so chipani choti ndinachiyamba tokha ndi chani and for what will be my benefit? Ndalama zopangira campaign manager munazilenga ku. Mbona ngati ne basi ndilibe ndalama ina yose. Mangokhala basi. Mangozikanda basi. Kungura? Mangokhala mangozikanda basi. Nkhani yafika kwa zikanda? Ime mukuneni nako khanga kuti mine ndimangokhala mangozikanda ngati ndine. Nkhani yafika kwa nyumene. Kwambiri chifani kuona ngati kuti mwina anthu amakuza ngati kuti ndimangokhala mangozikanda. Chimwene. So and that is undermining Kweni. You are just undermining Kweni. And the people they do undermine Kweni. Kweni ngoma kwabiri. Ngakhala sokuti kuti makobiri nthawi zina so khalidwe ndi chuma, maso kagwidwe kanchiro ndi munthu ndi chuma. Mwafusa samene mayendera, ni mayenda ndekha. Ndi mayenda ndekha. Ineyo ni mayenda ndekha. Sini mayenda so muguluso kapena kuti kusonkhera chani kapena ina kuona kuti ndiye ndikulipirira ndine mzenda ndine ni mayenda ndekha. Ndipo mayenda ndekha ndi mazidalira kuti ina mkweni. Ndemsane kuti anakuti mana kuti musokoneza chipani anakuti mana kuti no zikana kuti sokoneza chipani ndi kana chichata immediately after the demise of our founder the founder of UTM ndikanatha kusiyana imene okay koma ndisingana lola so kuti wina abwera lero kuti ayi Patricia tini bange zakuti no ine lusi ndimango ndivumbulu basi
many mavumbulika kunifani mwe mazi. I'm not like electricity switch could I go and switch on and switch on and switch off. No, I'm not like that. No. Please understand me. And hambira mena kujua Patricia Kaliati. Sali kangari ki switch yokungo kwela basida button ta ya button ta atimisa. No, I'm not like that. So ndipo so muta ukrupira so that blind but ngaso nta kuti ndikite confess kuti ndibere. Zona. Inde mwe am a rock. I'm a very strong rock. Okay. Siroko imene anthu amapanga kukwale iso kapenda kumapangapo kumakumba kumapesa so god chani no very hard. So for solanga lakuti there was money that was involved. In what? Mu campaign imene chayo. Munazitenga kuti. I want you to answer that. Munazitenga kuti. Oh, ineso ndiri mapanga ma business etu. Okay. Ndiri mapanga ndiri business. Ndiri mpojita bwino? Ndiri muntu wa business. Nimagulisa thobwa, nimagulisa maungu, nimagulisa mbatata, nimalimaso mbatatazo, nimagulisa chimanga, nimalimaso, nimagulisa nandolo, nimalimaso nandoloyo. Ndiri mafamu tanyimwe. Oh, wait, samangona nae? Yeah, hii munda tinao. Oh. Wanu paso wina ndimfuzo wali utero nango zako mene jeni masamba awiri. Uliti wanu uchita diploma sendijita. Nimalimaso, kuna ndagira kasu. So ni muntu wandala mazake malayi muno. Osati muntu wandala mazake chimene utakaja kujeja tuja lero ndiwe olemeratu. Kungo kaja lero kungo kaja kujeja lero. Amena ukhanisima je pa table kumaje ndolemera mene. Kulemera soda tukali ni drama kuma banki kutani. No. Kungo khanisima ko pa table. Okay. Ndiwe olemeratu. So people, you've got to analyze or you've got to explain or you've got to do what? Kuti mukana kuti muntu wandalama umafuna kuti wandalama yaoneke modani. Okay. Chifukwa inoso ndiri muntu wandalama ngati mwasamba chonchi ndikuvala chonchi painoka mwe ndalama zangu peza kupangisa mukagule sopo mugule suti yanuyi mugule maglasi tai pamenepo painoka nintendere wanu mumtima. That's money. It's money. So ndalama zisula kuti muntu kakhala nawo madengu ena soto ndi ndalama zawo akulephera kuzidya kusowa peace of mind akulephera kuzidya chifukwa kuti they are sick at the hospital. So if I made ndithuta mbala kuti ka 1000 kuma pano pamwina mu phone mwanga mwina muli 1000 mubagi mulibe kena kali konse kuma in my heart with my peace of mind I have money. So when you have peace of mind, that's money on its own. So munalephera u president wa UTM ndimafuna ndidziwe kuti have you made peace mwapanga ntendere ndi ndimachoka ine muholo moja munando ndikulira kuti I didn't have peace kuti munakapatsa mwana ndama kwambiriso ine am a woman of peace mwina simandisewa ndipo mtime manager ndiri minister of gender mauza anthu na kuti when you have issues just pray to God to give you a peace of mind. Okay. When you have a peace of mind you have peace in everything. I'm a very peaceful woman. Very peaceful. Panopa at my age, I don't sleep over issues. Yeah, I don't have any have you made peace? Peace no ina ugambira karikari. Ndipange so bwanje. Munana yo karikari. Peace no ina ugambira karikari. When I was going to say I want to contest, I had peace. Now I have peace. Mukuvomereza kuti Dr. Dalitso Kabambe. Yeah, he's the president of UTM. The president wa UTM. 100%. 100% is the president of UTM. Okay. Mukano bwanje. Bwino so kwambiri. Bwino so. Chifa anthu ninkawa kuti mwina akwena anyanyala. Kapena acho mwina atanyanyale ndiwo koma osati neyo. Koma iwo mwina atakunyanyala anthu amakuuzaniwo. Ata ukhala kuti alibe mtendere wawo wa mutima. That's their problem. I have my peace. Otsalira achipani cha UTM. Amene ngamena angaso intendere. Koma intendere mwinawo. Mwini intendere. Kuti ndakhaupanda intendere kanizoneka chonje. Mukona bwanji. Yeah, ikanzima iko wala. Nakhaga tuje nakina uba ndikana kuti I'm just staying. No, you're looking very good. You're looking 100%. very good. I have my peace. Okay. I also antwenda on dipempe una kuti please have your peace. This is UTM. Okay. Meti mafuni ya UTM sinafike peni. Ngakhale ndakamana kuti kudya katatu pasiku. That was UTM manifesto and this is UTM manifesto. Yeah. Ngati antwenda natenga manifesto ndikupeza nawo ngai. Kuzera kudya katatu pasiku. Ndeti kanakondera kuti manifesto kudya katatu pasiku nda UTM. Okay. Ena mwina manifesto analibe ndi anagulisa ntchito ifewo. Nde please spare us. Osana kuti anthu amatina mbizo tudya katatu pasiku nde sili kudya katatu ya simukadya katatu pasiku if UTM is not on the driving seat. Akafuna kudya katatu pasiku azakhala azadya pamene UTM itazakhale pa driving seat. Apa chatu ine limathokoza kwambiri a chair is just 1 in a million. Amana pa chakuna 100%. Amana pa chakuna kuti wapakali asamayimba cha samayimba bero. Ukaona babu ngakhale uyo passenger umangopanga ongola mwendo kuti umange brake. Koma you cannot reach to the brake because you are not the driver. Okay. Ndipeza machitikira. Ndanthu amati yayima kuti no. This is UTM. Ndi ineyo ndapempha Malawi wonse UTM. In fact, some of them were reaching to me. Please chonde timusakwiye ndimaza kuti koma tukweitsi kweni sakwiya. Kweni samakwiya. Pamene apakwiya kweni ndi kuti pamene pafabulu. Ya so fusolanga ngakuti. Ndinube UTM. Ndithu ndine wa UTM. Muyangana kwakonena. Ineyo asogole ndine wa UTM.
Fat hamna kuda kwanga mina serikali na limota kwenyo. Oh nkatero amaona jonjo. Mwina mata kuona ujo hapa mata kuona bwindo kuona bwindo. So sima nyanyale. Ine sinima nyanyala. Sinima nyanyala chimene netu sine galu mane kumaingisira ya kumaja. Ine sinima nyanyala. Sinya? Galu. Amada galu. Ukuingisira baka kujompola sima. Koma yo sajana so sajana. Okay. Nde ine no. Sinima nyanyala Malawi. Ineyo sinima nyanyala kuma mwina mangu kuti umuntu mwina mangu ndolanga ndanyanyala kuma ne sinima nyanyala. Nai ina I speak my mind. Okay. Mutaka uri munyanyala mune naso. Ndi ndakupeza mama omwe. Ngati mkanani saka. Iyai. Ine ngimene ndakupeza ndikuti kuti blind uli kuti. Tabwera pano. Kababa kana kaso kunzuzu konkocha. Tabwera pano kuti uli kuti ne sinima nyanyala. Ine sinima nyanyala. Okay. Kwambiri. Ndi ndikuza na Malawi kuti chipani tichipise pasogolo Malawi muno chipani chimene anatha kuchidziwa sichina kalepo pa mpando ndi chipani cha UTM. Zipani zina zimene mukuzidziwa ndi mapempha kuna kuti ma manifesto onse amene akupangisa kuti muvotere 2019 chimene 2020 anali manifesto ya UTM. Ndi UTM osanambe kwagwirisa ntchito. Chimodzi zo kuti dressment avala indi yanga kumpasa munthu ina semo class amene amukhalira. Sabia kutemani. Imene ndi alimaliza. Yakumalizali. Koma Akweni. Ndiye not very different manifesto ya UTM ndi amene asiyeni kuti agwire ntchito yake pa 2025 chaka chake nchinochi September pa 16 tagwirisa ntchito manifesto ya UTM mukikenso pa mpando anthu a UTM mwene kuti manifesto ya kuchitirani zotani ndipo manifesto amene ndi amene akuona mavuto a Malawi ende pano paja kuti kuja katatu pa siku ena timangona kuti fertilizer amene akuvuta panoyi amene tili ni maasala ama fertilizer amene mukuona kuti akuvuta lero ndi anthu a UTM ni manena so paja manifesto amene kuti fertilizer atu ndi akuvuta pano chifukwa kuti mwina siti kuganizira mopitirira muyezo kapena siti kuganizira mopitirira kuti Malawi ndoyo tiganize mopitirira tipange bwanji ni makamba so ntame manifesto anga oto ndi manena so na UTM anali mbambade kwambiri ni makamba so mukumbuka ndinavutika ndi nkhani ya mazi kumangoje nyanja za mazi angokhala amene sitina agwirisa ntchito pang'ono anyamukaso apita ndichi nyezi chiro maji ndasala sina jibirisa ja sina jibirisa ntchito amene angabirisa ntchito ndi anthu amene tingathe kwathanizira anthu akhala majitenti pange mwakuti pano pati kuja mondo kwachokera mwe kuti we didn't even utilize the water. So moving away from the convention. Yes please. You made peace ndipo mkwachita support and recognize Dr. Nalitso Kabambe the president. That is so amene kuti Proverbs 10:22 amati God's blessings add no sorrow. Add no sorrow. No. Ngati Mulungu anapereka ndaliso kwa iwo kwa president Dr. Nalitso Kabambe as his name tells. So there's whom am I to add sorrow on his blessings. Anzana amene munkapikisana nawo Mtumbuka komanso Akambala akuzembetsa so mene muzimvetserani mwa nawo. So pano you are kukambira timakambira but you are with Akweni here. So kuti ndiyankheza Mtumbuka Akambala in passing yes tukira chito limodzi. Mtumbuka so akuima so kwa ngati candidate na mafupi na kwa ngati wa UTM. Panali voice note ziwiri zimene zinachita ngati za vumbuluka masala kanga apapitawa matamawu chinachitika nchani wesi ibe general Yanga ine Yanga pajatu pajapali anthu ena makopa mawantu voice note ine why didn't you ask me that time when the voice note I would have responded to that area on kuti hayi tafufuza ni bwino kuti amene mafufuza peze kuti imene machokera masosi akati paja kuti yena saibadwa mafufuza kuti yachokera society yapita food society yapita society ikamabwera kumapeto kweni mutakupeza so kuti masosi amene achokera you never know mwina anachokera kwa new blind you never know kapena anachokera mwina kwa anthu ena amene amafuna kuti amove kweni did I respond to that? The voice note might not be mine. Amene akankhula sinu yo? No, ine ndi kweni tu. Analapo kuti kweni. Anazira introduce kuti ine kweni. Ndiye mutazimba muna kadandaula ka. Koma you think ndi nthawi imene yoyo? Ine nthawi imene ndilipo. Ndina wino watakopa mawaini nkumazungulira nawo. Ine nthawi imene ndinayo yokuti ndikipita zikadandaula kuti chanchani. Ngina anthu amafuna ponyera. I don't have that time. So zimene zidamveka zolankhula anthu amagawana masamba mchezozi. Simu. Koma so mwina ntumagwana masamba nchezo mawo kuti awanda kwenu usafusa kwenu. Asi mwina nango sojuchira. Anali pa line yofuna mafuta kapena. Mwina anali pa masiko mizeretu anthu akafuna mafuta amasika mu magari moto. Ndikuimba pena pake nkumacheza. Ndadusa nse wa Zomba. Filling session ija pa I think pa blank ya yobita kumachinjiri. Pala nthambi magari moto ambi tukuzera simwene so winawo umene ulo chokera kuno mapita huko. So chokera ujopita huko was so clouded. Line ali double triple tukulepa kuti dusa kumene. Ndemwina twena mata uchoka memu jo makamba khanza kudikira kuti koda ali next in ndani mwina izali so kulumela kuti makamba zo koma the voice was not mine and this is 2025 it was mine. If it was mine I'm sure you also you believed that it was not mine. If it was mine you would have asked me. Okay. As much as I know you Brian. Utija
Wewe ngona ndifusa mama wangu. Hapa. Ndikalo kufanya mama. Kusana chi. Koma ndithokoza sokuri onakulubira kuri Sinali yaini. Feka cry. Wekana kaina lero ngona ndifusa mama wangu. Patricia, I've heard this. Koma suna ndifusa kulubira unakulubira sokari mene nesi nakulubira kuti muna zina kupesa ni? Zo ndipesa zo mwina mufoni koma mafieni mufoni ali mwambiri. Okay. Nde mafoni obwereka paje ndi mafoni. Mafoni obwereka ndio zitchedwa kuvunukula. Mafoni anga nabwerekesa. Kuti Ku Times. Happy New Year. Happy New Year, my brother. Happy New Year. Happy New Year. So, zimene zidamveka kuti Akweni ala. No, it's not me. I would have maintained that. If it was. Kwenda samadini ndaga tulika ndipo makuta. Ni magona nawo so mkosi mwangamu. So mukozo kuzigwira zimene zozo ni corona mukozo kwira corona. Mukozo kwira corona yo. Mukozo kwira corona yo kuna kuti zimene zenza fake. Wodi tiri kuchalichi. Inunga dibrise corona tiri kuchalichi. Kapena mwina mwabala ni muno mufwa dibire corona jipo mwe kita jiteko kuberera kunyumba. Ndia bire corona bali kita jitike muno kusebera kunyumba ndiambire kupempera. Kuma ngati no siri muchalichi yo bire corona ndija. Okay. Sindiri kunyumba meni malo hapa munga nandifusa kokuja. I was praying with this rosary here. Okay. Yes, I was praying when I was coming in. Okay. Ndenda pempera tembe so ndinoka ndokati yambe kuno pempera tiri bina mapempero ena simo kwaziwa. Fusolanga la kuti. That was simple. It was not mine. Okay. Period. Basi. Nkani hata mfutanina. If you are dry, let's close up. Ile ni tu zilonali wa. Ezona. Ndemi mikute mena sala zulo. Ndesi ndaje ni mamona ngola wina. Oh. Ndio mfano mwaje Ndikanye mikute mene. Okay. Kodi amene anali a vice president. Amene anali a president ya chipani chanu. Amaiko usi. Akumanena kuti zimene zinachitika ku Nzuzu convention was illegal. Inu mukuzona bani? Koma wanje tena kuti I'm not my boss. I'm Akweni. Okay. Koma kuti mwina maybe you might ask me because I was once a secretary general. Yes. But my minister now, maybe my Peter we are blessed by him going to convention because sonza kuti Peter now Solemonzi. Okay. Mena matuluka anatoza sokuta kuturuka. I think he left and said he's going to come on Friday. Tuna kuti convention take now Sunday. Yeah. Unfortunately sina onda kubwera hapo. Koma so siku lapa 17 November political convention. It was proposed by him. You want to mention that? Yes, if you tumafuna tikale convention, we started planning convention during when we had the lady with us. Oh, when was that? Was it March? Then I'm going to 24 May. These are my units, my minutes. 24 May, even Nakamba so not limit to many oil. Okay. And the agenda was convention. And you are okay. The agenda was convention before 24 May tena kumana so hiyo swana lipo komene committee ya mobilization imene machidwa chair ndi honorable Olipa Muyao analipo mobilization of resources for the convention where we were contributing imene bajira contribute kuti ikale iwana na kurai ndi ndikuza nzo ndichita contribute kwa ndia uza director of ndia uza ATG kuti ndipeleka banji kumena napeleka kuti ma president funa zipeleka ndrama hizi ma secretary general apeleke ma secretary general tumapeleka mabanji. Was it 500? Imene ana remember kuti zipeleka. Was it 200? Nanga ma ministry ndibe have not also nazijita so handovers na data. Okay. Koma iwo sada analipo. Nditi nkafuna okhala nayo October. Okay. Nde abana twata mwalira tena za kumanaso kuti tikale na October ichakene bana kuti ina proposing pa 17th. Ausi. Tikwanji tikana pa 17 November. Kuti okay, when we are moving in that direction, yokuma now pa 17. Excuse me. They will kind of convention pa 17 November. Ndezo manena kuti zimene zinachitika mwene kuja it's illegal kuchokera kuti. For the love of SKC and may his soul rest in peace. I don't think those words are not supposed to be there. Ngati anthu ifeso vomereza china chilichonse mchongopereka ulemu chipani cha UTM komanso kwa father and founder wa chipani cha UTM kuti let's make peace and we move in that direction. Kuona kuti it was illegal ndikukhulupirira kuti kwanthu amene amayenda limodzi pochikondaso chinthucho izo ndio sizimakhalako koma kwakhakuti kwanthu mwina osiyana maganizo mwina zita umakhalako nde chipani cha UTM kuti tikhale kuti ndatosiyana maganizo ndikhulupirira ndikanakondweranso kuti the former president of UTM Dr. Michael was my brother and I do respect him. He can just dwell on the vice presidency and he supported the president as he used to say kuti ma program wena abo mazibita pasogolo than kulimba ndi chipani cha UTM. The party has now made a resolution what some chipani mugwirizana nayo decision mene. No, that is the constitution of UTM. Okay. Ndi nisengani ndini ndanu sabizana because I'm not in the central executive. Okay. Even kana kaula ni central executive mwina ngati munthu akule kauta akula kwisakana taundicho saso inayo. Koma so tingo nena pamwe apo ne akuti move yanga ndiyasoma chilo kulwaja
maso move yanga so much kulowa maso. There were a number of issues zimene zikanapangisa sokuti ku UTM tikanatha kuchosa anthu angapo ambiri but we were there for peace. Ndi anthu sakanayamikira peace iyo imene yakhailipo mpaka napano kuti anthu alemekeze peace imeneyo. But if I was and kanango abempha chimene angaona kuti tipangeza vice president ngatafuta UTM asisiye because UTM kuti angatafuna takaima nawo sonkhali ku UTM ine pamene ndinaona kuti mzimu achilima use mutendere and the man was a prophet. Achilima? The man was the father. But I don't want to dwell on that because when I keep talking about that I feel sorry about it. Analisogolera tumene fete mankubira amene sote mankonda kwambiri koma kuti tinankonda mulungu ndikukontesera kwambiri timusireso mulungu yemwe ifa kuna anthu amene amafuna kuti aime independent and one of them was the vice president the vice president of the republic kuimba independent ku Chilima koma ali vice president wajani wa UTM ifa kuti kumene kuti maima so munthu ina timati Fatima Nkata ndi mwina samafuna kuti akapikisana kwa primaries anakeza kuti aime independent Achilima ali moyo kuti aime independent then we had to say no and that is a vote of no confidence. From Sunga Kaima independent, Uza Sogudi or Nimpando, which bad. You see, the men do have a papa, what you are to Wimangati, Ugaimanga MP, why you take Ganafuna, Kumasarimbani, and Zogima, I want to say what one be, I want to say, and the Zugoli Wapanda Wambi, the colors of Galaban, what I want that Wambi. Where did it go wrong? The my course. Dijan. Could he Zifigan Pagapon and I would Mujusan in Japan? Vote in Alibad when no, kuti pesa mjibani sinzo mwina imaka magazi mene mwina akala kumana ndani pa UTM fanga dala lipi topita ku UTM ndizina zimena mayankula ndikuba nyumba mwene mwe mafusa muntu tazo we need to maintain our integrity mwenti fosa kuti kodi vieni January yanga kuza to Sinali yanga ndikuza so ndo amala Sinali yanga ndemani bwereleso kuti ayi imene January yanga ndikuba kuti zina zimena makamba kuti kapena I don't know kifukwa ku executive vena macho sako tazona pa paper lapache memwe welengera ino ndine zimena amanena kuti acho sakujibani ko chifaja zinto zakuti zimene nimwe welenga ineso ndawelenga ndimugana kuti where did it go wrong mukundifusa ine kuti kuja ni ku central committee kuti naliko kapa mufusa ndani na ndifusa kunena kuti ifa ino ndine ku central committee sinapiti kanga ndi mwina mbapitako mbapita kuzera luka pa police secretary ili ndo media tu a media chilipo imejipa kuponya nini ndio media mulindi intelligence yanu mulindi intelligence yanu ndio media mazo china chicho mwina munadzo kyokera kwa fosanga nalona kuti muganiza kuti awusi akanapanga bwanji kuti sisafika pamenepa timena kana if I was to stand in this situation which I cannot even fit in yes one other ya president ato takatuma kalandi makandolight he would have joined us to show that he's also a leader of the UTM maybe where he missed the train is there that we didn't go together morning candlelight kabena kana automatic academy so kanu manager amabezeka kuti amaita nantu kumudi so kumudi that is a government house nde kunyumba kumene kujago komanso tu atinata time chinatatuka kali mujani mu alliance nde kwanya mwana anthu ayute mupita na government house imaoneka ngati alliance sinatani sinatulukemo this is machita bwino kumena kana panga china we chimena kana panga kundiona kuti ine tupachende vice president wa dziko komanso ndine president wa jani wa UTM would please do za UTM zo china chisibe mukafune mutamata kumando za be leading au be guiding you could have been a better and the best leader ndi kuti UTM akana zikani ma blessings from him kuti ndo panga zaboma komanso mwina kubomako akanatha kumaza kuti president wa UTM ndoti ndoyo komanso ndina kuti nthawi zambiri umatha kuiponya tu sima yopakula ndikuisa ili pa table ndikuisa kuti uje kukanika zimachita ngotani ngomwe mazi kuti ungoganjira pompo kuti ndikusala sima tafika pa table akapena ayi sima iponya sima yopakula pa chimene ili pa table utanthauza kuti nanga si you are president watu wa UTM pamene bobo pamepana aponya kuna kuti mwina ma advisor sana achita advice bwino kuna kuti do please take it after all sika napita somewhere convention kapena so sika na card mwanangu enda uso mwene uga 100% ukanasa kuna ndito kwambiri so kwambiri inde 100+ kwa mwina sana funi kuti panopa mene zatera mwendetani wani akanatha kukafusaso kwa akulu wawo guidance mundipa sapando ndine vice president wa dziko la Malawi koma tu ku UTM uko holding what the coach mutakumandiro laso kuti ndizipanga zoterazo kapena mwina akanabweraso kunena kuti alliance tinatuluka chabwino mwina akanabweraso na kuti alliance menkali tinatuluka alliance awawa ndivomereza kuti palitu ati ku alliance bijona kuti panopa ndikuti wacha avomereza MCPO ataonera kuti ya president akhalibe wa UTM ati pamene ilipo ngakhale soka nakakuta UTM ndoti ndisafuna ntendere kuti pa 20 pa masankho akanatha kuona kuti awasakuima chifamene kana kakamira wina saka na imanso ngata UTM kana kauli ndi anthu osafuna ntendere let me underline here ngata UTM kana kauli ndi anthu osafuna ntendere osafuna kuti alimikeze akanatha kuona kuti panali tu alliance legally it is illegal binding
legally ababa wasakwimaso adame a president ali pano kusaka ima naso chisaka kutaka akana imano wa UTM akana imaso wa UTM ngakhala wa UTM kulisa kufuna kuima abantu boli gwirizano nalipo ndikuti akana anga naso wina kwako kutaime nawo aba nali pagwirizano kuti apangisa kana ima koma UTM amafuna ntendere nkona nangosiya ndanga nakhala so kuti kumene koko ma advisors zawo alangiza bwino akana taona kuti ndi kuti usakuima nawo ndikuti saka nakhala so akanaka president kumene kuli woko koma mwina sana fune mwina nangofuna kuti aononge chipande cha UTM mwina ndi ako central executive anafuna kuti chipande saononge awa kupanga izi tena zipanga izi pano pangu kufuna peace yangu kukhala basi you pray for peace of mind kuti azipanga ntchito za boma athandiza president statement imene iso anani apacha kuti ati ni andita na kwakuti ati ni andita na kwakuti ati ni andita na kwakuti ati amene ujaso kuti tungombweleza bweleza masanduka somwano kune takaso zifukwa zimenezo koma ngati na andira kala ata kuti mukuita ndo akati muthu wa UTM saka naitana so anthu a UTM ngati kuti they are dividing the party kuti awuzire mbali ina akanatha kuyankha through ma lawyers mwina anthu kwafusa kuti kala tasina ipeze ikandipeza ndiyankha kupereka ulemu chipande cha UTM chimene iwo anali ngati simuna kuti kada nayo tachos chimene iwo anali amene anapasa yonso kupereka ulemu kwa mzimu wake kuti mzimu amene uja let me respect that person tichite break pang'ono tibwera so lini boss ngati amapanga break tiyabwera timu kwa mango tsuka ndakuza Mwana program ya Times exclusive pano pa kanema wa Times ndi the honorable Patricia Kaliati kuchokera ku chipani cha UTM. Take a short break tibwera so posa chedwa hapa. Ndi Patricia Kaliati wakonda mangoti Akweni. Koma bora muzina la Akweni. Wala kuendelea labda bwana? Ichifa mukana kuti ndi Patricia Kaliati. Mukulephera kunena mfunda. Ine ndi Dr. Patricia Kaliati. Imene ndai. Uri dokota ndo mweni? Ine ili 6 million imene ndipeteka so kama. Ndi. Udokota wenu? Ongogula. Kupita ku school masiko ndikulipira. Osati kugula. Iya, osati wa ku Israel iya. Ndo pitira galasi. Ndikupanga ndikukita defend. Sukula yake. Ndikukita defend ndikukita sukula yake iti yoti tumchule. Imene tiambe sikulina bwa. Iya tiambe pompa. Iya. Imene tiambe pena bwa. Tiambe pompa. Ndakapanga rine school. Kuti. Ku school ndapanga ku school. Kuti. Ku school. Kuti tu. Ku Israel ndati. Echwani ku school kwani kuti. Ndakapanga ku school. Kuti. Sima mukayamba kuti Dr. Patricia Kaliati ndikuza kusumena pita ndokapanga. Yeah, tisa nachule kuti Dr. Patricia Kaliati. Can you convince us? Kuti ndakapanga school with Azteca University. Cha? Azteca? Yeah, 100%. Ndipo ili kulongo nitakuwa kuchita niso register. Ndi school yapa mwamba so kwambiri. Atakupuzira kulisi. Sitokula zimene? No. Achimene ukhala class mwapo nimapita so class. Nimapita class ukhala basi ndikupuzira. Ndaliso ndi Dr. Rita amene ali advisor wa president kwene kuja. Dr. Rita. Ndi school yokuti akula pita kumene kuja. Ndaliso ndi Dr. Jumbe so pita kumene kuja. Dr. Jumbe yes. Kwa sababu kuti Patricia Kaliati kuti madera azimai bwanji. Kuma ena kama dokota wango pasidwa tuka na utukuta. Dr. Jakuti ile wanga ndapasira doctor. Ndi ayweni wanga opita nawo ku school opasira ndibe nawo chiro opita nawo ku school so musauchira ndibe nawo chiro kwa muzichira kuti kweni kwa mukafuna kuti uchira Patricia Kaliati tanena kuti doctor ayo taziye sani kwa Dr. Patricia Kaliati wewe mwachapino abande mwachapino kwa takani ndupempe kuti muje mwabwino kwambiri takaja sobanu funa zabwino zonse udali sema yofuna zanu zonse zona kungu yakho Dr. Patricia Kaliati 100% so wina sinima tukana utukuda so si wa Israeli yayi wa ku Jerusalem aiso so pasira na usiya ndona kunda pasira doctor kukhala doctor nalo kuda anthu samatiremekeza nawo ndi munakawa class ndikukatenga development studies development studies ndikukhala na class ndikuphunzira ndikuchita so defend ndikukhoza so graduation P graduation point tunza graduation zilipo ajimweni zilipo ndikutumiza si muntu wamba kweni ine si muntu wamba ajimweni ndifuna so ndimafuna ndikapangiso ina ku mass team sawa kwanina sikulu tusita nyimwe ezona komaso kamapuzira uma wakita encourage anaje ezona na usona jama koma kalamba ngatawa muna mangidwa pose je baba au mabala muna jana ulizo mangidwa ziyasa manena pa radio zama zikira so discuss pa radio bazo mangidwa ile kwanga tunkufunza ndiye mene singa yange osinga yake koma ndiye munduze kunja kuti kamapita ndikufunsa ndiko yankani koma zokuti ndinene pa radio pani madamala izona maboza atu ama nena zomangidwa za kukoti nzinena pano koma fosolanga lodi ino kukoti kusumuna bwiri bwani fosolanga la kuti those days muna kala ku ndende would you share your experience muna kala that you can comment nakago bwino kwambi koma so kuti nywere mutaka kuti ndikona mipando ina itatu ilibe anthu kuti mukaipereka kumene kuja suri mulabwisa kuti mipando andiyo sakwanira koma mutaka agawire nantu ndazina nthawi ngati zinozo zipita pamene mwakathandiza anthu ndizina ndisene polisi ma blanket mipando chani ndikapasa anthu zimenezo mulungu azakuyamikirani kwambiri palibana kuzunzani no ndikana kuti ndazuzika ndeya ndi mulungu sin ine I believe in the mighty Father Son and the Holy Spirit kuti inuyo Akweni ndinu munthu wampululu ine si munthu wampululu ine chifamina ndu yake imene akukambana nayoyo mwana kuti simufuna kukamba zimenezo kumuli kulutu so ine mpululu ndilibe mulibe mpululu amwina anthu ampululu amangofuna kuti azengo ndiyamba
koma mpropo ndilibe ine ndwabwino bwino ineyo ndwabwino bwino and I saw before the living God ine ndwabwino bwino mwina sikuna mzangu kufusa so kweni mamona bwanja kuzani kuti Akweni ni munthu wabwino bwino Akweni amanda onena ati mwina kutali kama ndona kutali amona ngati ndine munthu ovuta otani no ndine munthu wabwino bwino koma sunguti bweka mubwere ini ndale naso bajata ndifusa zoja Joab kuti ndine maito anachi wapa banja namuzaso ndisungoti basi mwangu siya kwanu kwasangati ndine ngamuyamba Akweni yeah koma ndine munthu wabwino bwino kwambiri ngoti munthu sumazona kunona weka koma nene mata kuza kuti ndine munthu wabwino unaona kwambiri kwambiri ndine munthu wabwino koma kuti mwina munthu I'm straightforward mwina munthu kana kuti tauza chilungamo chimawawa ndikuti mwina anthu eno kauza chilungamo amangwana ngati munthu wovuta koma ine ndi munthu wabwino. So I respect your position kuti simufuna kamba za milandu. For God's sake don't. Okay. Tipitilire ni nkhani zina. Tiye nawo ngati zilipo. Zilipo zambiri. A President Lazarus Chakwera Sabata ino asankha nduna zatsopano ena ango waika bimwemo inuyo munakhalapo nduna kwa nthawi itali you are an experienced cabinet minister komanso nthawi yopita kuzisankho ngati inoyo. I wanted to tap from your understanding kuti zaenda mwaseka kweli kwa basi ndaseka kuti zikati saende so ndiye kuti akana sankaso anthu ngati aliyense ali makonda ake ngakhale buluza anakonda nkhonde aliyense ali makonda buluza anakonda nkhonde nawonso ni makonda awo munyengo ino imene anthu akubulira kupanga so zimene wakuzifuna kuti atero nditi bwera patikire debate kuti anthu amene ajasankha mwakuti no ni makonda awo a president ndi tilemekeze makonda awo amene sananena kuti ife sinatisangalase kuti simwezi uno ndiwachisaliya nimwe chaka chino chachisankho tikaona kumeneko ku September kuti ndikalenga masuku amatera kuti ndi ndikabwera pandikani kuti that's his choice and he's got the audacity to do that ndipo malamulo mapasa so kuti atero ndi anthu amene akuti sana kundwele nawo akapanga chisankho cholongosoka ku 2025 16 September nditoni ndikuti ndibwere pano kuti mwakuti akana kupasa nini kunduna mngamangwa akanapatsa ino andipatsa kuti ungo kupasani ponena jamaa pasa kama kumana na kuti anapasa nduna iniso kamkana kumana ku charity kamkana kumana ku nseu amabwera so kuno kukapanga news ndokupasa nino ka minister of information mukanena kuti ja ndine ndibwereze na kuti oya president zimene saka ina ana activist of women and children sindi activist wa economy kuti ndikita analyze za cabinet kuti makoma kuti in terms of economy I know the economy how it is it's in shambo now but now I'm not an activist of cabinet ministers kuti actually say cabinet ministers mwakuti asogolera Malawi amene mungaone kuti zili bwino sizili bwino ndinoyo nimene mukumvera ndimwe kunino kunyumba mukumayenda makukamu mdzikoli mukumalizungulira anthu akuti bwanja akukhala bwanja asogolera makukamu ngakhale usali kuyenda makukamu ngakhale ungapita kuchalichi sizili bwino ena amene alipera kuyenda kuti akapita kuchalichiko sanapiteko mwina lokuti angopita kuma ife mali mipakati amati miraga kumakakota kofuta January ngati nenda makuka mwezi maminda mungati mbali ya kwala chimbalanga muhiyo nkata sina mpungo minda yangu khala pululu chimangasikina salibwe mvula sina vumbi uzu oso mamira tupaja mvula ikavumba athelele mulibe pano pa kuti tikapita kwa kanje kupita mbangwemo pano anthu akugulisa athelele lozula lugomera umu anthu apita mazula za ng'ombe mandu za ng'ombe akuzula misewu ndikusabwera so kwa mvula koso mboma mweri kusabwera kwa mvula ko sidinga kuti ndi boma mweri koma tingana kuti zinthu sizili bwino ifa boma lingatana kuti mvula sikubwera akanatha kukhala ma alternatives ma alternatives where do we get water and what can we do with the water which we get kuti anthu mwina akhale na kuti azidalira kuti tikapita ku Sanje Malaka kupita ku Mwanza kupita so ku Liwonde kupita so pa tikatiwa pauje tikamaloka Sinje chile wa pa Mwanza mutabeza kuti kuliminda mbiri menji kulika famu I think people they would have done deliberate effort because that person kutetezana kuti zithelera kwa kwa Tanzania amaje tenda zithelera ni machino tili yanja anthu akudanda ula chani anthu akudanda muziko muno money drama is just security one man is not security ndalama many machida security drama in area of being in different governments and how ya former president Bakiri Mlozi drama is machida security and how ya late being late rest in peace drama is machida security and how ya former president Dr. Professor Peter Mutharika the man was security people were having money inuso drama serious security drama mweka chokongolesa jeke tano muna ka drama zili kwa mkareka menemo kwa bodi tu drama kulibi mweka chokongolesa jeke
Drama mulile kubanga bwe matuma masiko nazi babo mipango ikuoneka ngati chikali chonchi janenga mahani chifi akuoneka kunja ngati mmene mapangira anya matakali mtuma mulibe kati mulakhala ndalama mahani kachipesa maonekera kunja pano zili ngati ali mbamba mutaika mutanele pakuti mtuma mulika. Let me tell you, it's very pathetic. I didn't even take the Limbi Road from Kando. Men, they are just running after the car. Ndakwenda pabantu mwabwera somebody will just say afuna nduze kuti mukufuna kuti adaona gani afuna nduze kuti ndikufuna ndikulondere mupita kuti koma liwiro ina had to slow down bwanji bamba ali nende libekena kalikosa mbambo wina ndio wangu gona pamafuna zinzo sadada chimweni so sindilipogawa ndalama mufa kumuzusayo nchito bwanji alisakuti pasaso nchito yani kaka ndi Brian ambezo wa human resource amulembe mwina kukapa getipo kuti mwana zibe. And this is a real situation. I'm not just joking. We used to joke with you, but this is real. Money is not circulating. There's no food on the table. There's no food on the table. I had to kneel down. Mimi makapeleka za kuja changa kucheni kupanyuele tsolo umuza mulungu kuti amboye musaone kufoka kwa ife amalawi. Kuma paja ndakambaso paja kuti Proverbs 10:22 ndaliswa mulungu sondi zabo kizoni. Munapeleka mioyo, ndaliswa moyo kwa muntu alise malai mono. Kakale ziko losela pansi mwina za twena aliko bwino kuma malai muno munapeleka mioyo kwa ena anu ndi munapeleka mioyo umene simuka ujizera muso chisoni kuti anthu akasoweza kudya chifoti mfula kuliba akasoweza kudya chifoti alibe chima kachosala akasoweza kudya chifoti alibe fertilizer ambuye intervene ndi mavuta amene ali mamizi mukhaneke nditi ndi meneyo muyimira UMP chaka chino iko basi chaka china imira ngati ndimayimira zaka zonse koma ndiye kangotha chaka chino mwina kuna kusindimira mimi ndikuoneka sikana lero mose ngaoneka sosikana I think pela pako kulendo mali zangu meneyo azikuzisi atwa kufuna so muyimira ndikuyimira chimweni tabwani kuti mpange misonkhano UTM kuti mutifusa kuti kuti ndinu ndani ndina kulongosolani ndemo kufusa soka wili oida kala yesi simatenda amakai independent kuti wena amakai independent no sabana ngati munthu unali ndi mpando ndio kupita kai mina independent mwina kumakha mwanoto ndikuti okwacho saja kana cho santa imene ijayi ife makanga vote of no confidence chinthu chimene chili chawo kale ndiye akufuna ka imene so funso langa lakuti muyimira UTM kwanga ndi asogolera ndikuyimira UTM so zoti mupita ku congress nsabodza kwa congress ayi bani muyenga mukangana machibwipo achimwe tinali tukujipani kwa ndali sokuboma konko chatu zona ngati ndona ndi kuboma kuyanachira kundicho sako ndiye ngatana ndicho sako kuti sikabwera kundi chani anachita kundicho sana kwani hata kucho sana kutaimu zikuna mubwereraso kati funso langa lakuti zinamveka zoti mulowera ku amakuna misani nzabodza sambi so mulibe even kulota kuti kapena mwina anakuza ndikuta kundifuna ndiye akakuzira nini sana nduze ndeka bwanji atakupatsani running mate mwene mukuzola asogwe ikafika nthawi running mate muzandifuse nthawi mwe pano sanambe atukusankha running mate ndinu atakupatsani pano ndikuendana kuti ine ndi wa UTM iniyo chabwino muzungu ndiyangana ine muzamvera pa radio asogoleni ine ndi wa UTM ndi Brian Banda azaonyere pakamena pakanema apa kuti ineyo ndi wa UTM panopa kakhai ndiye panopa sakumva azaone pakanema kuti ine ndi wa UTM simukusintha mwazuka simukusintha zikazasinthika zakuza zikazasintha zakuza sisi muli maganizo sintha ndilibe mukunena ndikuti simukusintha nenda kuza ndikusintha ndakuza ndikusintha mukunena ndini kuti simukusintha nenda kuti ndine wa UTM zikazaka zikusintha ndizakuza nini ndizakuza ndifuna kuti sizikusintha zidasinthazo ndijani nyengo yosintha anthu akusintha pa 20 September pa 16 September ndipembele pali zosintha zimene anthu akufunsa kuti tisinthe ndiye amalawi tikupempha zosintha zili pa 16 September zosintha zili pa 16 September amalawi mmene mukubulira lero ankhululu sakupezeka ziwala sizikupezeka anukadala sakupezeka anukadala amapezeka anthu akazala mbewu ndi anukadala zikazalidwa mbewu ngati zikapezeke zizasinthi muzapeza kama pano anukadala sakupezeka ngati mufuna kuwapeza anukadala ndi zizasinthe pa 16 September ndi tikupemphera amalawi anukadala ngati mufuna apezeke mizombe ipezeke ziwala aduku apezeke ndi zizasinthe pa 16 September anthu akavotere UTM chifukwa cha takavotere ni UTM chifukwa manifesto ya UTM ndi anthu sananunke pola anangomba kunuka chaka chimodzi and this is 2020 kumene anagwisa chiro manifesto ya UTM osintha subsidize fertilizer kukhala osika ntengo kuti anthu azidya katatu kudya katatu kwa pasiku paja there are different ways imenga pangisa kuti anthu adye katatu pasiku one ma subsidize fertilizer ajasike ntengo mbewu zisike ntengo zidasika ntengo kugula pa 4000 was it 4095 anthu anagula
against 2020 kukapa 4005 lero ali pa 115 kandi enda ndimaona kuti ali pa 130 mina ndipakunenera ine ndani nalopa kuti ndinjira zopezera fertilizer kuthira munda zambiri lero anthu amadanda ulo anthu akulowa nyumba ndi zigubu zituntu kuti apeze fertilizer kumapezeka mazulu fertilizer zituntu zigubu akutana nazo zigubu abuye akumatira mazi amene safunikira anthu pemwe munthu akumatira muzigubu muja amawa nduleni makathana kumonda so pathetic so pathetic inu muli babwino poti mulibe munda koma amene ali mamita mizi mwakusowa kuthira fertilizer inu ndi munda mukadakhali munda alende kufuna lero pano nyumba mwanu muli chigubu it's a real situation nyumba mwanu pano muli chigubu mutauzaso kuti kuchigubu nditsana nacho kumatira mazi amenewo mazake ati masiku anotozochita flash manyumba apo zinachepa ndipo mabilo amazi masiku anada achepa akautira mchigubu anthu akutira mchigubu akatire kumunda nde ana kulumu kwawoko kuliso cha chigubu kukwabambo ndi amayi kuliso chigubu ndezo sa mwina kumafika simena kuti ena sopanga business kodi ya 25 the people who are harvesting urine if you don't know yes people are harvesting urine ndikumagulisa ndikumathamangira munda ndikumasenta fertilizer munthu akapeze 115 100,000 130 fertilizer kuti agule akapeza kuti ngati 100 eyo saipeza ndipo government wage ili pa 90,000 ndio tingo fertilizer munthu 90,000 wewe kwenda 90,000 sakakula ja sakula fertilizer unless mwina pa government wage ifike pa 115 ndio unacho sapo ja 90 acho sapo 100 50 eyo au na mwina ya land ndipo ya land ndio unakagoneso nyumba kuti akulipira 10,000 no fusolanga linali pamene popo kuti anthu akavotere UTM chifukwa cha ndema nena kuti fertilizer otsika atabwera ndi UTM ajimwe kwa mbiri fertilizer ndipo even if you go to let me tell you what I was even telling people in manifesto when you go even if you go to companies in China fertilizer maybe at 6,000 a bag of fertilizer if you buy in bulk you bring it here ndio kuti kuna kama fika pa 28,000 so you can give it out at 28,000 30,000 I mean even let's say put a maximum of 50,000 a bag kuti wa bring it back from China na makampani na alipa 5,000 something 6,000 something but still even if you account fertilizer siru kuisa nchito molai munomo ndi vumbwe research ndi chiteze research we can do a number of research how can we do fertilizer ntawi ya detail tapasa muzani pasa 1 hour kuno muzani pasa even siku lote la tu research nani kuti kodi tingapeza fertilizer mwana manifesto ayu Dr. Dalitso Kabambe akusankhani kukhala advisor maulandira pando ndakulandira maulandira ndakulandira kangati bata labwera ku UTM ko utero mene ndolera okay maulandira ndalandira ndito mugwira nawo chiro bwino ine ndipo ngati ndata kuti ndavomeza kuti ndi president wa UTM chokuti nesagwira nawo chiro bwino ndija amene ukana wa mavuto awo kuti ine tigwira nawo chiro bwino komanso ngati pali ena amene ukana kuti sagwirizana nawo ndomene kuti nesindikugwirizana nawo ndemwina apingo alwerere poto ngata ukaso kuti mwina ndapingo mozi nje mungu apempa mpingo kuti alowera nipo atumande chitisa manyaza athu ngalesa kuvomereza za Dalitso Kabambe pamene tikupita kumapeto I wanted to hear your reflections mene munakhalira ndi the late Saulo Scouts Chilima mumakumbukira bwanji and how do you miss him tizakumbukira nthawi yayitali chifukwa he was a man of few words a man of few words atimata kukuma na kusento executive yatu kulongolola tuma mkaya tudu akangonena wedi mozi tonsejeka kungonena wedi mozi tonsejeka samafuna so kupanga zolongola ndi munthu akanakota panga zolongola ndi munthu ndikuti ambiri mwina analakwira muzambiri ataticho saso kale mutipanicho koma you wanted peace you wanted peace anali ndikumbuka nthawi ina chimene anthu amene kuti ena kuima independent ngwachosa amafika kunena kuti no mpando ndinapereka ndine ndi akugwira chiro ninda ndine mulibeso kuti mungatengepo gawo ina leso kugwira chiro ndine nkona ndinena pano kuti achimwena ngaka nakhaina kuti alemekeze mzimu kwa Saulo Chilima akana nkhadu osati kumagawa so chipani cha UTM ena ndibwerani kuno ena ndibwerani kuno hayi pali commission of inquiry imene yachitika pa imfa yawo zokamba kuchuluka I wanted to also get your thoughts ndapomera mwamba okay ndapomera mwamba ine ndikugwizana nawo ambuye ansusa kunena kuti kila chilichonse malawi mwino cholengedwa chake cha Mulungu ine tilife muno muli Nyerere cholengedwa chanda cha Mulungu kankunguni zilimo muno sina samire koma nikopa zomwezo kamwina nipandoe
koma ni jolengero yakati ngomuri tuzeke studio iya inde pano zona nanga muno mabwera ntotani zona uta uzinya muno kwankano yobwa pampano kuibisia pati yojenjera ngati mukhali ngunguni muno ndio uzachokera kwankano iya zita uchokera sobe mujokera kama kakubangu ndezo sezo yiwa nanena pacha unakuti zose zimulungu amata amaona timusire mwini wake kunthawi yoyikikika titatha kukambirana zonse madzulo ano amayi Dr. Patricia Kaliati 100%. Dr. Patricia Kaliati achimwene adabwera pa Times TV ine pano anthu agwiriti madzulo ano kumbali ya chani uthenga umene muwasire ineyo ndikufuneni chaka chasopano chabwino ndipo ndine mmodzi amene ndimakonda na Malawi kwambiri chifukwa ndili pano chifukwa cha ine kachipanda inu Malawi kunena kuti Patricia mwina kukhala MP kukhala nduna kukhala secretary general nchifukwa cha ine Brian sakanandidziwa mwina likanati zikumana machalichi mamowa ni mwina monse mamowa mwendiziwa Brian mwendiziwa chifukwa cha ine mamowa ayi mapita tu mamowa mama ndenda chira chimene makonda inuyo ndani kaya mwina munasi So I just wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Chaka chinochi chikhale chaka cha chembekezo chathu nchona kuti Malawi akhale ndi mtendere wawo akhale ndi zofunikira zawo ngati zofunikira zimene muzifuna Malawi palibe tentione pa 16 September kuti pangachani chaka chanucho maganizo anu onse apa 16 September muzapezeka kuti Mulungu akupasa zimene mukuzifuna tikana zambiri pano kuti amwakuti koma cha zimene mukuzifuna inuzo palibe mmene mungate kuzipeza kupatula ku UTM manifesto athu a UTM adakalire imene ali 1 million job ilipo tipeza bwanji 1 million job komanso kuja katatu pa siku UTM ilipo siti kusintha manifesto amenewo azapezeka bwanji Malawi muno madzi ali mwambiri anthu akanafuna kuti apereke chakudya ku mtundu wa Malawi akanagwirisa madzi amene ali Malawi muno anthu akanafuna kuti agwirise zinthu zofunikira zimene tili Malawi muno fertilizer so sikanakhala nthawi kuti Malawi kuti muvutike sikanakhala zomalawa ndi zidundu kuzipinda kuti mupeze fertilizer muzikathira minda mwanu padongoso labwino limene tingate ndi anthu ophunzira kwambiri Malawi muno amene anatha kugwirisanso ntchito a former president Bakeri Mulonzi amene anagwirisidwanso ntchito ndi a late president professor Dr. Bingwa Mtalika unziwa use mutendere amene anagwirisidwanso ntchito ngakhale ndi professor Peter Mtalika anthu amene wajati ngwasiyasiri kugwirisa ntchito ife wa UTM tagwirisa ntchito kuti tione kuti tipanga bwanji kudzera ku president wathu Dr. Kabambe amene yakuti sogolera Malawi muno ku chipani cha UTM kuti apasa mpando pa 16 September pano muona zosinthika zosiyana chifukwa ndamene akuona kuti kodi economy tingayigwiritse ntchito bwanji lero kwacha ingosintha ngati munthu akusintha zovala lero ikhala pa mtengo wakuti mawa ikhala pa mtengo wakuti mena masinthira mbuyangawa kusintha suti lero ndivala dark blue lero ndivala black lero ndivala green lero ndivala red kwacha ikupanga choncho siri stable nkona mphawi udakalibe Malawi inalera pacha kuti kuyambira 1980 inali pa namba la 4 China inali pa namba la 3 inatipitirira mpaka na lero China tikugula even toothpick ku China ife tulephera kupanga ma toothpick Malawi muno China inalovesa isoni lero ndiyolemera tikudalira konko lero ndabweza amene kutithandiza ku Malawi kuno ife dakalibe panopa tili pa namba 5 sili ndiso pa 6 yani pa 6 inali pa namba 6 pamene anali former president Dr. Joyce Banda pamene inali namba 7 panali Dr. Bakeri Mulonzi president amene anagwirisa ntchito onse Malawi amene anagwira ntchito ku World Bank ndi anathu Malawi muno amene anagwira ntchito kwa IMF amene una kwa jalibe ntchito libe yani ndi anathu Malawi muno tangu asiyali ku World Bank asiyali kwa IMF mulemoti tingwati tangobwerani mutithandize nthawi zina kugonja kuti sizochita bwino nditenga nzanga nditandize somakhala oposa amafuna kuti zinthu zichite bwino mmene ndabwera pano ine kuti Brian tatiti Tanzania tikambirani tapase New Era Malawi si tili pano akana nali pafupi ndine mmene ndikumwati kuno kujeni ku times nkanamwa nanu limwe kuti antolera ngotsuka pata china chichonse sungazuko pita kumunda upanda chiliyonse sungazuko panga chizo panda china chichonse kupati ngopempha Mulungu kuti Mulungu achite intercede pa problems amene tili nawo kuti pa 16 September mukakhale ndicho sankha chwenera ndipo kuja sankha chwenera chimene anthu sana ionepo Malawi muno simunganene kuti inala kwa apa inachita apa ena mngoti anacho zatidia katatu pa siku amana kuuza ni wanangopindula nawo kuja katatu pa siku koma UTM inaja manifesto amenewo simunaonepo ntchito zawo ndi manifesto amene achawo ndi a UTM ndaperekani pa 16 September manifesto amene kuti agwire ntchito muone uyo amene thamangira kufuna ntchito ndayerekezani pa 16 September mpereke ku UTM muone kuti anthu alembedwa ntchito motani komanso kuja kasiku patatu kaperezeka motani anthu muzipanga ma business kumapindula nawo anthu muzilembedwa ntchito anthu muzilipira school fees lero school fees sikupezeka anthu akuvutika koma masukulu wena mwina ena ndaboma a private anthu akulephera kulipira mu school timire pamenepa I believe ndamaliza ngati nthawi yatithera awocha bwino ati nthawi yatha ndeni ngoti ambuye amayi and chimwana pa 16 September UTM asikana amayi abambo anyamata kumulanje West pa 16 September kweni pachatudziro mukana kuti munati auzobwera komaliza chira mwayi kuti uzojobwera sokale manja mwanu ndiye kweniyo ambuye azingokudalisani ndipo ambuye atichitire zifundo zochoka Mulungu akukumbukireni mwapadera zikoma kwambiri Dr. Patricia Kaliati Akweni mukatipekera mtendere kunyumbako zikoma kwambiri tikuthokozeni chifukwa chobwera muso mwapase moyo tathokoza mwadira yatu ndine nalipo siku lose likanaka
koma tingona kutonse inu ndine tapange amalai kuti happy New Year. Happy New Year. Thanks so much and Happy New Year to you. Thank you very much indeed. Pamene panso ndipo mapeto a program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndinandi Dr. Patricia Kaliati kuchokera ku chipani cha UTM. Ndine Brian Banda. Maloma ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Tingo tumakoma nonse and goodbye.